Hyd yn hyn, ni wedi gweld sut i ddatrys hafaliadau differol pan mae'r hafaliad differol yn hafal i 0. Ond nawr, dwi'n mynd i addasu fe ychydig gan gosod yr hafaliad differol yn hafal i ryw ffwythiant yn nhermau x. A dibynnu ar beth yw'r ffwythiant yma, bydd rhaid ni mynd ati mewn cwbl o ffyrdd gwahanol i ddatrys yr hafaliad differol yma. Ond yn gyffredinol, mae 3 cam ni'n gallu dilyn pob tro mwyn datrys yr hafaliad differol yma. Felly y cam cyntaf bydd datrys yr hafaliad differol gan ystyried os yw'n hafal i 0. Bydd ni'n galw hwn yn y ffwythiant cyflenwol, a rydym yn mynd i ddynodi gan yf. Yna, newn ni defnyddio'r ffurf cywir i ddarganfod yr integryn neilltuol gan chymharu cyfernodau. Fan hyn mae bach yn wahanol gan bydd rhaid bod ni'n ystyried gwerthoedd gwahanol ar gyfer yr integryn neilltuol mwyn darganfod yr ateb ar y diwedd. A newn ni ddynodi hwn yn yn. Yna, y datrysiad bydd y yw yf plus yn. Hynny yw y ffwythiant cyflenwol adio'r integryn neilltuol ar y diwedd. Felly nawr rhaid ni edrych ar tabl o beth gall yr integryn neilltuol edrych fel. Felly yn gyntaf, os mae'r fx o'r ffwythiant yn nhermau x yn hafal i k, bydd rhaid ni gosod yr integryn neilltuol yn hafal i ryw gysonion yn ei elfen lambda. Yna, os mae fe'n fx yn hafal i kx neu kx plus gysonion, mae rhaid ni gosod integryn neilltuol ni fel lambda x plus mewn. So ni'n mynd ar pwer mwyaf o x, ac yna bydd rhaid ni adio mewn y gysonion neu'r pwer y lleiaf o x yn dilyn hwn. Os mae gyda ni kx wedi sgwario, na i jyst addasu hwn ychydig. Mae angen ni cael cwadratig fan hyn yn nhermau x, felly lambda x wedi sgwario, adio mew x, adio ffai. Os mae gyda ni rhyw ffurf esbonyddol yn nhermau x, mae angen ni gosod ein integryn neilltuol fel ffurf esbonyddol o x. Mae rhaid ni jyst fod yn ofalus bod ni'n gosod y pwer o x yn gywir dibynnu ar beth yw efallai y rif yn nhermau x. Ac yna os mae gyda ni cos neu sy'n, mae rhaid bod ni'n rhoi cos omega x adio sy'n omega x. Yn debyg, os mae gyda ni cos adio sy'n, mae rhaid ni roi hwn hefyd yn yr integryn neilltuol. Mae'n bwysig cofio bod ni'n ychwanegu'r ddau os mae cos neu sy'n ar ben ei hunan. Felly ni edrych nawr y cwbl enghreifftiau o sut ni'n mynd i fynd ati i ddatrys hafaliad differol lle maen nhw'n hafal i fx. Felly yn gyntaf, mae'n gofyn i ddarganfod y trystiad gyffredinol ar gyfer yr hafaliad differol d2y dx squared minus 5 dy dx minus 6y yn hafal i ffwythiant fx. A mae gyda ni 5 ffwythiant gwahanol ni'n mynd i ystyried. Ond y peth cyntaf dwi'n mynd i wneud yw edrych ar y ffwythiant cyflenwol. Pob tro bydd rhaid ni wneud hwn yn arwahan i ddechrau, ond fan hyn ni'n gallu gweld bydd yn aros yr un peth ar gyfer pob cwestiwn gwahanol. So dwi'n jyst yn mynd i wneud y ffwythiant cyflenwol i ddechrau. Ac i wneud hwn, ni'n jyst yn mynd i gosod yr hafaliad differol sydd gyda ni yn hafal i 0. So dwi'n mynd i'r hafaliad differol yma. So d2y dx wedi sgwario, tynnu 5 dy dx, adio 6 a nawr mae hwn yn hafal i 0. Nesa nawr ni'n mynd ati i ddatrys hyn fel byddwn ni wedi wneud yn gwreiddiol. So ni'n gadael i fod yn hafal i ae to the mx. Ac yna newn ni just differu hwn i roi dy dx yw am e to the mx. Ac yna differu fe eto i ddarganfod mae'r ail differiad yw am wedi sgwario e to the mx. Nesaf, na i amnewid y gwerthoedd yma
o dy dx a d2y dx sgwed mewn i'r hafaliad differol sydd gyda ni. Os dwi'n gwneud hwn, dwi'n mynd cael am sgwed e to the mx, tynnu 5 am e to the mx, adio 6 a e to the mx, a cofiwch mae hwn yn haflu 0 nawr. Os dwi'n nawr yn ffactorio, dwi'n cael a e to the mx tu allan, m wedi sgwario, minus 5m, adio 6 yn haflu 0. Ni'n gwybod fod a e to the mx pob tro mynd i fod yn fwy na 0, sy'n gadael ni gyda'r hafaliad y tegol m wedi sgwario, minus 5m, adio 6, a mae hwn yn haflu 0. Os dwi'n ffactorio hwn nawr, dwi'n cael m minus 3, m minus 2, a mae hwn yn haflu 0. Ac felly mae m yn mynd i fod yn haflu 3, a m yw 2. Ac felly mae gwreiddiau yma'n real, a maen nhw'n gwahanol, ac felly y ffwythiant cyflenwol nawr bydd yf yn hafal i a e to the 3x, adio b e I pŵer 2x. Nesa nawr, newn ni edrych ar sut ni'n mynd i ddarganfod yr integryn neilltuol pan mae fx yn gyntaf yn haflu 3. So yn i ddechrau, wna i ail ysgrifennu allan yr hafaliad differol oedd gyda ni. d2y dx sgwed minus 5 dy dx adio 6y. A mae hwn nawr yn mynd i fod yn hafal i 3. Felly beth dwi'n mynd i wneud nawr yw dwi'n mynd i gosod y i fod yn hafal i lambda. Y reswm dros hwn, mae gyda ni yr hafaliad differol nawr yn hafal i gysonion sef 3. So dwi hefyd yn mynd i gadael y fod yn hafal i gysonion lambda. Os dwi'n cyfrifo dy dx, mae hwn yn mynd i fod yn 0. Ac yna d2y dx sgwed hefyd bydd 0, achos ni'n differu gysonion fan hyn. Os dwi'n ymnewid y gwerthoedd yma mewn, i'r hafaliad differol, a fan hyn dwi'n golygu'r hafaliad differol yma, lle mae'n mynd i fod yn hafal i 3. So dwi'n mynd i cael 0, tynnu 5 lluosi 0, adio 6 lluosi lambda yn hafal i 3. Os dwi'n tacluso hwn i fyny nawr, dwi'n cael 6 lambda yw 3. Fel arfer byddwn ni'n cymharu cyfernodau, ond fan hyn ni'n gallu gweld yn syth, mae'n rhaid fod lambda yn hafal i hanner. Ac felly nawr, yr integryn neilltuol, yn, bydd just 1 hanner. Ac felly y yw y ffwythiant cyflenwol adio yr integryn neilltuol. Ac felly mae hwn nawr yn golygu mae'n rhaid fod y datrysiad gyffredinol yn hafal i a i pŵer 3x, adio b i pŵer 2x, adio yr integryn neilltuol sef hanner. Mae a b yn gysonyn. Nesa nawr ni'n mynd i gosod y ffwythiant fx i fod yn hafal i 2x. Ac felly na i ddechrau trwy ail ysgrifennu'r hafaliad differol fan hyn, gan ymnewid mewn yr fx yn hafal i 2x. Gan ei fod ein ffwythiant nawr yw 2x, dwi'n mynd i gosod y i fod yn hafal i lambda x adio mew. So x yn un yw'r term fwyaf o ran pwerau o x, ond mae'n bwysig bod ni hefyd yn adio mlaen y gysonyn mew. Felly os dwi'n nawr yn differio hwn, dwi'n cael dy dx yw lambda, ac yna d2y
dx sgwed bydd 0. Nawr amnewid y gwerthoedd o y, dy dx, a d2y dx sgwed mewn i'r hafaliad differol yma, lle mae'n hafal I 2x. Os dwi'n gwneud hwn, dwi'n mynd i cael 0, minus 5 lambda, adio 6, lle os I lambda x adio mew, a mae hwn yn hafal I 2x. Os dwi'n ehangu hwn ychydig a symleiddio, dwi'n cael minus 5 lambda, adio 6 lambda x, adio 6 mew yn haflu 2x. Mae'n jyst nawr ysgrifennu hwn fel 6 lambda x, adio 6 mew, tynnu 5 lambda yw 2x. Nawr fan hyn, mae rhaid I fi cymharu cyfernodau. Na I ddechrau trwy cymharu cyfernodau yr x. Mae gen I 6 lambda yn haflu 2. Felly fan hyn, lambda bydd 2 rannu 6, sy'n golygu lambda yw 1 dros 3. Yna, na I cymharu'r gysonion sydd gyda fi. Ni'n gallu gweld fan hyn, mae gen I 6 mew, minus 5 lambda yn hafal I 0. Wel, dwi'n gwybod nawr mae lambda yw 1 treian. Felly 6 mew minus 5 dros 3 yw 0. Felly 6 mew yw 5 dros 3. Ac felly mew bydd 5 dros 18. Ac felly nawr dwi'n gwybod mae'r integryn neilltuol yw lambda x plus mew. Ac felly mae'r integryn neilltuol yn hafal I 1 dros 3x adio 5 dros 18. Ac felly'r datrysiad nawr gyffredinol, y yw y ffwythiant cyflenwol adio'r integryn neilltuol, sy'n gadael ni gyda'r datrysiad gyffredinol yn hafal I I pŵer 3x, adio b I pŵer 2x, adio 1 dros 3x, adio 5 dros 18. A mae'n bwysig fan hyn bod ni'n nodi mae a b yn gysonyn. Nesa nawr nawn ni edrych ar pan mae'r ffwythiant fx yn mynd I fod yn hafal I 3x wedi sgwario. Felly, na I ddechrau eto yn gyflym trwy ysgrifennu allan yr hafaliad differol sydd gyda ni. A nawr na I jyst gosod yn hafal I 3x wedi sgwario. Gan mae gyda ni 3x wedi sgwario, dwi'n mynd I gosod y yn hafal I lambda x wedi sgwario, adio mew x, adio a rhoi omega fan hyn. Ac felly, os ydw I nawr yn differu hwn, dwi'n mynd I cael 2 lambda x adio mew. Ac os dwi'n differu hwn unwaith eto, dwi'n mynd I cael 2 lambda. Felly nesaf nawr dwi'n mynd I ymnewid mewn y gwerthoedd yma o y dy dx a'r ail differiad mewn i'r hafaliad differol, gan gofio I fod yn hafal I 3x wedi sgwario. Felly dwi'n mynd I cael 2 lambda, tynnu 5 lot o 2 lambda x adio mew, adio 6 lot o lambda x wedi sgwario, adio mew x, adio omega, a bydd hwn nawr yn hafal I 3x wedi sgwario. Os dwi'n ehangu hwn, dwi'n cael 2 lambda minus 10 lambda x minus 5 mew, adio 6 lambda x wedi sgwario, adio 6 mew x, adio 6 omega, a bydd hwn yn hafal I 3x wedi sgwario.
Na i aildrefnu hwn nawr yn ermau pwerau x, so 6 lambda x wedi sgwario. Mae gen i 6 mew x, tynnu 10 lambda. Yna i roi mewn cromfachau gyda'r x. Ac yna dwi'n wedi cael 6 omega adio 2 lambda tynnu 5 mew. A bydd hwn nawr yn hafal i 3x wedi sgwario. Felly yna i ddechrau trwy cymharu y cyfernodau. Os dwi'n gwneud hwn, na i ddechrau gyda x wedi sgwario. Felly mae 6 lambda yn hafal i 3, sy'n golygu mae rhaid fod lambda yn hafal i 1 dros 2. Nesaf na i cymharu yr x's sydd gyda fi. Mae gen i 6 mew minus 10 lambda yn hafal i 0. Wel, dwi'n gwybod mai lambda yw hanner, felly 6 mew minus 5 yw 0. Os dwi'n aildrefnu hwn, dwi'n cael mew yn hafal i 5 dros 6. Yn ôl yna, na i jyst cymharu'r gysonion sydd gyda fi. A fan hyn dwi'n cael 6 omega adio 2 lambda tynnu 5 mew yn hafal i 0. Wel, dwi'n gwybod mai lambda yw hanner, so hanner lluos i 2 yw 1, a mae gen i 5 mew, so dwi'n mynd i cael 25 dros 6, a bydd hwn yn hafal i 0. Os na i symud nawr hwn draw i'r ochr arall, dwi'n cael 6 omega ydy 25 dros 6 tynnu 1, sef 19 dros 6. Ac felly omega yw 19 dros 18. Ac felly'r integryn neilltuol yw lambda x wedi sgwario adio mew x adio omega. Ac felly nawr ni'n gwybod mae'r integryn neilltuol bydd hanner x wedi sgwario adio 5 dros 6x adio 19 dros 18. Ac felly'r datrysiad gyffredinol bydd y yn hafal i'r ffwythiant cyflenwol adio'r integryn neilltuol. Felly y bydd ae to the 3x adio b i pŵer 2x adio hanner x wedi sgwario adio 5 dros 6x adio 19 rannu gyda 18. Ac felly hefyd fan hyn bydd rhaid fi ddweud bod a b yn gysonyn. Felly dyma yw'r datrysiad gyffredinol ar gyfer yr hafalu differol yma. Nesa nawr ni'n mynd i edrych ar pa mae'r ffwythiant fx yn mynd i fod yn hafal i e to the x. Felly yn gyntaf, na i jyst ail ysgrifennu allan d2y dx squared minus 5 dy dx adio 6 ond nawr mae'n mynd i fod yn hafal i e to the x. Felly dwi'n mynd i gosod yn hafal i lambda e to the x. So yn bwysig bod ni'n rhoi'r gysonion mewn a bod y ffurf esbonyddol yn matcho y ffwythiant fx sydd gyda ni. Felly dy dx hefyd bydd lambda e to the x. Ac yna d2y dx wedi sgwario bydd lambda e to the x hefyd. Felly nawr na i ymnewid rhain mewn i'r hafalu differol. Ac os dwi'n gwneud hwn, dwi'n mynd i cael lambda e pŵer x tynnu 5 lambda e pŵer x adio 6 lambda e pŵer x yn hafal i e pŵer x. Os dwi'n symleiddio hwn, dwi'n mynd i cael lambda adio 6 tynnu 5 lambda sy'n mynd i roi 2 lambda e to the x yw e to the x. Os dwi'n cymharu cyfernodau e to the x,
Dwi'n gwybod mae 2 lambda yn hafal i 1, felly lambda bydd 1 dros 2. Ac felly nawr dwi'n gwybod mae'r integryn neilltuol bydd lambda e to the x, sy'n golygu mae yn bydd hanner e I pŵer x. Ac felly yn gyffredinol, y datrysiad bydd y ffwythiant cyflenwol adio'r integryn neilltuol, sy'n golygu mae bydd a e I pŵer 3x, adio b e I pŵer 2x, adio hanner e I pŵer x. Ac felly dyma yw'r datrysiad gyffredinol lle mae a b yn gysonion. Yn olaf nawr, yn edrych ar pa mae fx yn mynd I fod yn 13 sy'n 2x. Felly na esbonio allan yn gyflym, d2y dx squared, tynnu 5 dy dx, adio 6 yn hafal I 13 sy'n 2x. Gan bod gyda ni sy'n, dwi'n mynd I gadael I fod yn hafal I lambda sy'n 2x, adio mew cos 2x. Beth sy'n bwysig fan hyn yw bod ni'n gosod sy'n a cos I fod yn hermau 2x ar gyfer yr integryn neilltuol. Ac felly nawr, os dwi yn differio hwn, dwi'n mynd I cael 2 lambda cos 2x tynnu 2 mew sy'n 2x. Ac wedyn dwi'n differio hwn unwaith eto, dwi'n mynd I cael minus 4 lambda sy'n 2x tynnu 4 mew cos 2x. Nawr dwi'n mynd I ymnewid y gwerthoedd yma nôl mewn i'r hafaliad differol. Os dwi'n neud hwn nawr, dwi'n mynd I cael minus 4 lambda sy'n 2x minus 4 mew cos 2x tynnu 5 lot o 2 lambda cos 2x minus 2 mew sy'n 2x adio 6 lot o lambda sy'n 2x adio mew cos 2x gan gofio I fod yn hafal I 13 sy'n 2x. Na I ehangu hwn nawr ar casglu'r syns a'r cos gyda'i gilydd. So dwi'n mynd I cael minus 4 lambda sy'n 2x adio 10 mew sy'n 2x adio 6 lambda sy'n 2x. Ac yna dwi'n mynd I cael y cosys gyda'i gilydd, so dwi'n mynd I cael minus 4 mew cos 2x minus 10 lambda cos 2x adio 6 mew cos 2x ac eto mae hwn yn hafal I 13 sy'n 2x. Neu jyst factorio hwn yn gyflym I roi 10 mew plus 2 lambda sy'n 2x adio 2 mew minus 10 lambda
cos 2x, a mae hwn nawr yn hafal i 13 sy'n 2x. Nesaf yna i cymharu cyflenwodau. Os dwi'n gwneud hwn, dwi'n mynd i edrych ar sy'n 2x yn gyntaf. Dwi gyda 10 mewn, a dwi 2 lambda yw 13. Ac os dwi'n gwneud cos 2x, dwi gyda 2 mewn minus 10 lambda yw 0. Dwi angen datrys hwn nawr i ddarganfod mewn a lambda, felly mae gyda ni hafaliadau cydamserol. Felly beth na'n neud yw na i gweithio mas o hwn, beth yw mewn, ymnewid mewn fan hyn i ddarganfod lambda, ac yna na i gweithio mas beth yw mewn wedyn. Felly os dwi'n mynd ar ailun, dwi gyda 2 mewn minus 10 lambda yw 0. Felly 2 mewn yw 10 lambda. Sy'n golygu mae mewn yw 5 lambda. Os dwi'n newid hwn nawr mewn i'r ail hafaliad, dwi'n cael 10 lot o 5 lambda. Adio 2 lambda yw 13. Dwi'n gwybod nawr fod 50 lambda adio 2 lambda yn hafal 13. So 52 lambda yw 13. Felly lambda yw 13 dros 52, neu lambda yw 1 dros 4. Gan mae mew yn hafal i 5 lambda, dwi'n gwybod nawr mae lambda yw 1 chwarter, felly mew yw 5 dros 4. Ac felly fan hyn nawr dwi'n gwybod mae'r integryn neilltuol oedd lambda sy'n 2x adio mew cos 2x. Ac felly'r integryn neilltuol bydd 1 chwarter sy'n 2x adio 5 dros 4 cos 2x. Ac felly dwi nawr yn gwybod mae'r datrysiad gyffredinol bydd y ffwythiant cyflenwol adio'r integryn neilltuol sy'n rhoi y yn hafal i a e to the 3x adio b e to the 2x adio 1 chwarter sy'n 2x adio 5 dros 4 cos 2x. Ac felly dyma yw'r datrysiad gyffredinol lle mae a b yn gysonyn. Felly beth sy'n bwysig i ni gofio fan hyn yw ystyried beth mae'r integryn neilltuol yn mynd i edrych fel yn dibynnu ar y ffurf fx.